exorcizando a la mía. Para. Ay, me voy a quedar sin estómago. El exorcismo de Antonella Di Benedetto. ¿Qué es un exorcismo? Dale. Ay, no. Si faltan los pelos y hace... Ponete los pelos para adelante y decís esa voz. Y empezó a hacer... No apagues. Me da más miedo así. Pero no se ve parece. No sé. Pero que te escuche el ruido nada más. Ay, no, mira. Dale. Se puso a cámara oscura. No. Ay, no. Yo creo que está Alexa, acá se caga todo. Sí. Ay, no. Pero en campamento mi amiga me pedía que lo haga todo el tiempo.